wansa kosom bai tiprajak bri rok love affair choli laimani intimate rok laimani bahai ke ngai tong haidi tini kaisa story ang norok no sawai khnarnai o story no ano share khlai ka takhok sagor marak bo je nukmani saimanmani kubui kok tini ang bai share khlai kya bini facebook ni link bang description wo riwai nai hake story jengna skang puila no norok ni thani kaisa sungmung yafari ro sungmung ungkha angke wansugo wansarok lebo sakbo kosom tiprasa celale naithok hake wansano hamjaknai tiprajak bri rok tanggei tiprasa celano hamjak yawiba wansa kosomno ba hamjak khana tamo wansarok baida muani rok riwi najak treng hino ale bele wana ma singsa angjaka aboni answer norok kisa comment khlai sawi rijabaidi angle aboni answer rutuk sini rutuk naisuka mungsa sabai manliya himdikhe tabuk takhok sagor marak share khlaimani story no jeng khnawi nailekrano khoroksa bwrui chini tiprajak bo bwrui belai no naithok bo puila college kama bisio agartolani mbb college o admission nakha bo science tei poriwo hake o bwrui agartola no bara tonggai poriwi tongo bono tiprasa chelarok hamjagai instagram rogo text rok khlaikan ke phia bo reply ria o bwrui no college rogo bo wansa chelarok baimang tongmani nugo abono nugui khoroksa tiprasa chelapono sungka neng tam wansarok baida hamjagai tong tangai wansarok baimang tong apurbo o takhokno lachima singsa khlai saka tamo neng ano wansarok bai nukheda ano wansa bai hamjagoni wansuk borok jotono ang bai baksa science porinai dolsi chini tiprasa rok le science porinai basuk krei aboni bagai ang pora share khlaina bagai borok bai matongo ama hai negative tawan su bihine o bri bai aba hai ke hinjage o takhok sori sane ki phili thangka pheba aboni ulo o bri wansa bai no bike rok kasoi berayo wansa rok bai mangno yag rok rom lai aba hai close kai tongmani nukha o takhok bo bri no haina hai saka neng wansa bai pora share khlaina ga khlaidi aba hai yag romai ta tonglai dia se close rok khlai ang abono chajaya neng tiprajak tei hinai aboni ulo o bri ata khukno wansa bai ke burika kuturika insal khlaikya o bri ni bara nogo wansa rok mang simino hayo thango aba hinglayo pheba tiprasa chelarok ge khoroksa pano ma hapna nangya aboni ulo saja takhuk sagor marak song berai lai dongpro o wansa tei abri tiprajak borokno chabagono berai lai dongmani nukha o takhuk song o wansa no saka tamo neng chini tiprajak bai hamjak norok ni wansa bai hamjagi manjada apro wansa o takhuk song no saka norok ni tiprajak se jengno hamjago ke jengba tangai hamje tongnai norok bo hamjak man khaka chini wansa bri bai hamjak di tamung khaba hinai apro ke o takhuk song kisa kok banglai kha haipano nichini tiprajak se wansa no hamjagai logiri wi tongo ke ba o takhuk song baro ni kotuli phailika aw hake wansuk di tiprasa takhok te buhuk song chini tiprajak rokse borok no hamjagai logiri wi tongo ke taitamo sana tongsi jengni chini borok no se bujiroi manya wansan rok no le jeng tamo hamya hinani borok ba besak bo kosom nini naithok bwrui no manke ba hamjaknai no ta hayada abono chini tiprajak rokse khasinani nango akon haino hai ang norok no sungna muchungo tiprajak rok wansa no tam no nugui hamjakhna aboni norok answer mankha kai kisa answer sawi rijabaidi hake khajani tahukte buhuksong norok ni thanio te kaisa request norok o video no share khlaidi kai norok jotono kaham krungna tongdi tiprasa ayuglok thum hambai।